Thomas ekki? Jú, eða bara Tommy. Já, Tommy, tómatur, ha? Í mitt. Svisar á hérna. Þú sér bara að hita vélina aðeins. Þannig að það verður allt lagt undir í þessari baráttu. Ef þeim líkar ekki völlurinn, þá voru keppnin færð á Ísafjörð. Hæ, hvað segir þú? Hvað er þú að gera hér? Ég held að við þurfum að taka pásu. Rífa mig að vesa mig! Hitt rullar í burtukytti! Hvað ertu bara að henda mér út núna? Það var að fara bara að breynta þetta í suður. Ég get það ekkert. Ég bara trú ekki þessi fastur á fokkin bólungaug, sko. GSI-kallarnir koma þá er bara eftir að hlæja á okkur. Þetta er eins og æfingavöll. Verðum að gera völlin miklu erfiðari. You from Brasilia? Yes, I'm from Brazil. Vaxend kaffé? Pele. Hvað er að gera þetta? Hérðu, við erum bara að kíkja eins og æfingastæðið eitthvað. Ég var búin að byrja þig að vera ekki með neitt meira helvítisvesen. Já, nú, hefur þá verkstæðin að Rakel væri með einhverjum útlending í fótboltaliðinu? Hvað varstu að draga mig út í raskati og allar eitthvað að vera með mér? Ég vildi bara hafa hlutina góða. Hafa það góða? Má, takk kærlega, þetta er bara frábært sumar. Þetta er nú ekki þér að kenna maður, ha? Skiptir engu máli hvað er búin að mennta þig og engan áhuga á því. Hvað er svona spes við hennan ábyrgð? Þú nota helmingi mín að þessu heldur þessu gamla drasti sem lætur okkur nota. Helvítis kjafta því. Er þetta ekki bara villinsa strákar? Eigum ekki að skella okkur bara í mati eða eitthvað? Ég skulum bara sjá til, kallið minn, hvað er þetta golfmót verður haldið? Ja! Hérna stendur að svart og hvítu, turbokarl, og það er ykkur að kenna að við erum búin að missa sveitakeppnina inn á Ísafjörð! Það sem þú þarft að gera, kallinn minn, er að endurstilla kompásið inn og finna út hvað það er sem að þú raunverulega vilt gera.